สวัสดีครับทุกคนครับยินดีต้อนรับครับ Welcome to another coding session with Smart Skills ผมชื่อสุนิลครับวันนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับ functions ครับเราเรียนเกี่ยวกับ if else และ for statements และ while loops และวันนี้เราจะไป topic อื่นๆเป็น functions ครับ so what's the importance of functions why we need functions และ modularity กับ functions และ time saving กับ functions คืออะไรครับ so today ตัวอย่างเช่นถ้าเกิดว่าไม่มี function ตัวนี้ครับมี3รายการครับแล้วก็ผมอยากรู้ว่าข้างใน3รายการนี้เป็น even เบอร์คืออะไรครับ so what numbers in these lists are even so ถ้าเกิดว่าในสมัยก่อนผมพยายามใช้กับไม่มี function ครับแค่จะพยายามกับ for loop ครับ so my list 1ในสถานการณ์นี้ if I wanted to find out my even numbers in here even numbers from my list 1ผมจำเป็นต้องเขียนว่า for loop ทีเดียวครับ so let's just do a list even numbers and we'll start off with a empty list so for I in list 1 we want to if I modulo 2 equals 0 นี่คือ even modulo 2ไม่มี remainder มี remainder ถ้าเกิดว่ามี remainder ไม่เป็น even เป็น odd ถ้าเกิดว่าไม่มี remainder เป็น0เป็น even ครับ so I want to do a list even numbers dot append I so if I do this print list even numbers จะดูอย่างไรครับ so if I do a python 3 and we go to function file 1และมีอันนี้ทั้งหมดคือ even numbers ข้างใน list เบอร์หนึ่งครับ so we have 50 we've got 86 we've got 60 and we have 12 or 92 and then 12 cool it works แต่ถ้าเกิดว่าผมอยากทำกิจกรรมนี้ให้รายการเบอร์2ครับอาจจะจำเป็นต้องเปลี่ยนนี้เปลี่ยนได้ครับและเขียนอีกหนึ่งครั้งครับ and we get 50 78 46แต่ผมเอาทั้งสองครับ so I want both of them so I want list 1 and I want list 2 okay cool so I have list 1และตอนนี้ผมเอา list 2ด้วยครับจำเป็นต้องสั่งvariable ใหม่ครับ so we know we have to make a new variable and we'll do this again so list 2 and there we go and we'll change this one to list 1 all right and we'll change this to list 2 cool and this to list 1 and I'll copy this and bring it down here and hopefully we don't have any error in code and we'll do it again oh wait a second I need to change this so we have an error in code we have a typo oh this is a problem too because now I have list 1 in here I got to change that to list 2 okay now we finally have it right Tony finally we got to the right place and now I want to do it again for list 3 okay do this all over again this time I know better ผมจะ copy นี้ผมจะแค่เปลี่ยนไป list 2 ข้างในนี้และเปลี่ยนไปถึง list 3 okay cool now I can run that oh man I gotta create a variable up here oh okay now we'll finally have it I think okay there we go that's a lot of work ทำงานหนักมากนั่นเขียนหลายครั้งหรือหลายสายโค้ดของโค้ดครับ we created a lot of code here even if I could do this in shorter ways which I can in here I can do the same thingเขียนแบบนี้ได้ครับ even if I went and refactored and did it this way and then stuck these in and at the very beginning stuck in my I and even here I'm refactoring และเขียนว่าเบอร์2ที่นี่ครับและที่นี่เขียนว่าเบอร์3 okay cool I've done all that comment นี้ได้ครับ comment นี้ได้ครับ comment นี้ได้ครับ okay let's see what happens now and okay cool we have the same results okay but even this if I wanted to change or add a list this is still a lot of code to type จำเป็นต้องใช้3 line ให้นี้ครับ and this gets complicated I can have a lot of typos if there's a 4th list a 5th list จำเป็นต้องเปลี่ยนที่นี้และเปลี่ยนที่นี้ครับ so functions make it just easier to do all of this so ผมจะมาข้างล่างครับแล้วก็แสดงว่าใช้ข้างใน function อย่างไรครับครั้งที่แรกจำเป็นต้องเขียน format ของ function
for loop มี syntax แบบนี้ครับ so we have a special syntax for functions as well so in functions special syntax คือเริ่มกับคำศัพท์ def so all functions start with def และจะมีชื่อ name of function open parenthesis close parentheses and in here inside the parentheses are parameters or variables I want to evaluate so ข้างในนี้ผมจะเก็บblank ให้ทำอะไรให้ตอนนี้ครับ so for now I'm going to keep that blank สำหรับตอนนี้ผมจะเก็บ blank และแค่จะ print this is a function so print นี้อย่างไรครับ so I'm going to comment all this stuff out for now comment these out และ print นี้อย่างไรครับถ้าจะแค่ print ไฟล์นี้ครับถ้าจะ wing ไฟล์นี้ครับไม่มีอะไรครับ we won't have any output at all but if I want to run this if I want this output here I need to just do name of function so if I just do this alone จะเกิดอะไรครับไม่มีอะไรครับและถ้าเกิดว่าผมทำแบบนี้ครับ I need to have the parentheses if I want to run the function so this is now a function ถ้าเกิดว่าไม่มีจะแสดงว่าเกิดอะไรครับ so if I just do print name of function and I will comment this top one out so I get a memory allocation so this is a place in memory ไม่มีอะไรเกี่ยวกับ output ไม่มีเกี่ยวกับอะไร functionality ไม่มีเกี่ยวกับอะไร I just get a memory location so I'm going to make that a little bit bigger all I get is a memory location this is useless so ถ้าเกิดว่า wing function แล้วก็เห็น output แบบนี้ครับรู้ว่าjust know that you need to add parentheses to make it actually call อันนี้วิธีของเรียก function ครับ so parentheses จะเรียก function นี้ครับ so now this is a function now we also get none down below here ทำไมครับทำไมมี none ครับเพราะว่าเราแค่ว่า print I want to print everything I get back from this function ถ้าเกิดว่าผม wing นี้ครับ name a function จะมี this is a function แต่อันนี้จะมี none ด้วยครับ so if I want to print below every single function inherently explicitly comes with every function is a return statement and by default statement at the end of every function unless otherwise specified so this is by default I will have a default none at the end of every function unless otherwise specified. So เปลี่ยนไปนี้ได้ครับแต่ถ้าเกิดว่าผมไม่เขียน return none จะมี autonomate ครับ so if I run this again I still get the return none. Okay, so what is the advantage of a function? Now let's take a look at how we defined these up here, list 1, 2, and 3. If I want to change this, actually before we do that, I'm going to show you that I can take this statement comment out that and I'll comment out this and I'll put in just return that string and now I get this is a function and that's it so here it runs แต่ไม่มี print statement ก็ไม่มี output ผมจะลบนั้นครับ and we still get this is a function แต่ไม่มี print statement และแค่ wing ธรรมดาครับ now I get nothing so if I print this statement this is a function จะมี1ครั้งครับ this is a function ถ้าเกิดว่าผมใช้นี้ครับจะมี2ครั้งครับเพราะว่า print 2ครั้งแล้วครับอันนี้ print statement ที่นี้ครับและ print return statement ด้วยครับ what else can I do with the function I can store it in a variable so จะลบทั้งสองนี้ครับ so I can call this output of return equals name of function ถ้าจะทำแบบนี้และ print output of return จะมี function name อันนี้ไม่ผิดแต่ถ้าเกิดว่าอยากใช้นี้ okay you can print this out แต่
เราในสถานการณ์นี้อยากใช้ function name ครับ so this is a function so now I've printed out the output of the return cool ผมเรียก function ทีนี้ครับแล้วก็ผม print output of return ทีนี้ครับ and that's it so if I wanted to just have this stored in a variable แล้วก็ใช้ variable ในสถานการณ์อื่นใช้ได้ครับ so this is very common in Python you will see a function and you will see this equal to another variable okay so how do we apply this สามารถอย่างไรครับ so ข้างใน function นี้ผมจะ comment นี้ครับ and we'll actually take our original these 3 items or these 6 items here uncomment those run them all again and we have these variables here so now I have all of these whoops I have to take care of that one now we have our 3 lists list 1 even numbers list 2 even numbers and list 3 even numbers ถ้าเกิดว่าผมอยากใส่ใน function ใส่ function อย่างไรครับ so I'm going to copy this these functions just actually ข้างหลังทีนี้ครับ I'm going to create another function and I'm going to call this define even numbers และข้างในนี้ I'm going to show you how to add attributes or variables inside to evaluate so ข้างในนี้ผมจะแค่เขียนว่า arr ให้ array หรือถ้าเกิดว่ามี integer เขียนว่า integer หรือถ้าเกิดว่ามี string เขียนว่า string เป็นดีถ้าเกิดว่าเราพยายามเรียก variable แบบ string type or class type ของเราครับ so ในสถานการณ์นี้เราอยากใช้ list or array เขียนว่าทั้งสอง list or array ก็ได้ครับและปกติส่วนเวลามากจะเห็นว่าคำศัพท์ array และถ้าเกิดว่ามีมากกว่านึงครับ array 1 array 2และในสถานการณ์นี้ array 3ได้ครับ so in this case we only have one array so เขียนว่าข้างหลังนี้ return และเขียนว่าอะไรครับ we're going to copy all of this from up here and we're going to put it down in here และเปลี่ยนไป list 1 ถึง array และข้างหลังทีนี้ครับ we're going to print even numbers even numbers คือ function name และข้างใน even numbers จะเขียนว่า list 1 so we'll see what happens and I'm going to comment all of these out real quick and now we have our first even number list which is the same as this one and now I'll do even number list 2 list 2 and list 3 much easier ไม่ต้องเปลี่ยนไป function ของเราครับไม่ต้องเปลี่ยนไปซ้ายโดยซ้ายไม่ต้องเปลี่ยนไป variable ที่เล็กแล้วก็ข้างใน variable อื่นๆครับแค่จำเป็นต้องเปลี่ยนไปเพิ่มไม่ต้องเปลี่ยนแค่เพิ่ม function และ list that's it so all this stays the exact same so that is how to use functions at a very basic level and I wanted to get you familiar with functions just from a syntax perspective on how to use functions but also one thing to note is for loops อันนี้ทั้ง3นี้ for loops ใช้ข้างในไฟล์ตัวเองได้ครับแต่ใช้ในไฟล์ข้างนอกไม่ได้ so ตอนนี้ถ้าเกิดว่าผมอยาก reuse this logic ถ้าเกิดว่าผมอยาก reuse this logic ข้างนอก function หรือข้างใน function ด้วยครับ reuse ไม่ได้และ function reuse ได้ครับ modularity so I'm going to comment all this stuff out real quick and I'm just going to keep in this file the even numbers file แล้วก็ผมจะสร้างไฟล์ใหม่ครับ so I'm going to call this file I'm just going to touch functions file 2.py and functions file 2.py ไม่มีอะไรข้างในนี้ครับ I'm going to import and we're going to show you how to import even numbers from functions file 1 into functions file 2 so ข้างใน functions file 2ครับผมจะเขียนว่า import อันนี้คำศัพท์เฉพาะครับ import or sorry from เป็นที่เด็กครับ so from file import function อันนี้คือวิธีของเราครับ so we want to from functions underscore file 1.py ไม่ต้องเขียนว่า .py import even numbers okay print even numbers จะดูอย่างไรครับ
So if I go python functions file 2.py มี function ที่นี้ครับ so I'll even print up top here print from functions file 2 and this is from functions file 2 มี function even numbers และถ้าเกิดว่าเราเขียนแบบนี้ครับจะเกิดอะไรครับมีปัญหาครับเพราะว่าเขียนว่าที่นี้ type error even numbers takes exactly one argument 0 given โอเคจำเป็นต้องใส่ argument ข้างในนี้ครับมี argument คืออะไรครับผมจะสั่ง list my ครับ another list equals เลขข้างในนี้ผมจะเขียนว่า random numbers และจะเขียนว่าข้างในนี้ another list และข้างในนี้ python functions file 2 อันนี้คือทั้งหมด even numbers จาก list my ครับ so this is how we can use it in another file. You're going to see a lot more of this when we get into classes, when we get into Django. We're going to use code that was written and we can reuse code. So functions make it possible to reuse code. In this file, there is no function in this file. We call the function from another file and we can keep reusing the same function over and over. So I really want you to understand the logic of a function, not so much inside here ไม่ต้องคิดเกี่ยวกับ return statement or logic ข้างในนี้ครับใช้ function อย่างไรครับทำไมใช้ function เพราะว่าไม่มีวิธีให้เรียก for loop อีกครั้งครับถ้าเกิดว่าผมเขียนเยอะมาก logic ข้างในนี้ครับและอยากใช้ในไฟล์อื่นๆครับหรืออยากเรียกข้างในไฟล์นี้ครับจำเป็นต้องใช้อย่างไรครับไม่มีวิธีจำเป็นต้องใส่ทั้งหมดข้างในไฟล์ครับถ้าเกิดว่าเขียนแบบนี้ครับ so I can also change this even numbers and if I wanted to write it like the other style define even numbers ARR and I can do a for loop in here like this and we can have our list 1 in here if I want to change this and do list 1 and in here I can have a list 1 even numbers equals that so we can go back to our original เลขที่นี้เขียนว่า ARR แค่นั้นครับและ return list 1 even numbers เขียนแบบนี้ได้ครับและข้างในนี้ถ้าเกิดว่ามี print statement แบบนี้ครับ so now I can use this same exact thing and go back to my functions file 1 เขียนว่า function file 1 and we run this I get the same exact output so now I have made functions allow our code to be modular. Functions are just a wrapper to export or reuse code, reuse bits of code. Now, there are some really good ways to use functions. Functions should only do one thing and one thing only. So ไม่ต้องเขียนว่า like กิจกรรมข้างในหนึ่ง function ถ้าเกิดว่ามี function there's some general best practices that we'll get into in the future but for now just know how to construct a function and use spacing to be able to make your function and figure out how to make it modular to use in other files. So if we go back to function file 2 and we run this again, this one will give us the same result as before. So here we go, and here we go. It still works. So this is the new function that I created off of this same exact function. They do the exact same thing. แต่แค่อยากแสดงว่าใช้ function อย่างไรใช้ทำ logic นี้ทำเปลี่ยนไปถึง modular อย่างไรครับอันนี้คือ wrapper ของ logic ของเราครับ That's all a function is. And so this is a one layer wrapper. We can reuse this code over and over and over again. So แค่อยากแสดงว่าถ้าเกิดว่ามี
function or logic อยากใช้ reuse หลายครั้งข้างในอนาคตเปลี่ยนไปถึง function และเปลี่ยนไปถึง function อย่างไรครับสมมติว่าถ้าเกิดว่ามี for loop แบบนี้ครับแค่จำเป็นต้องเปลี่ยนไปนี้ถึงเหมือนกัน variable นี้ข้างใน for loop และทั้งหมดอื่นๆอยู่เหมือนกันหรือเปลี่ยนไปแล้วแต่คุณครับคุณอยู่กับคุณครับ so with that ถ้าเกิดว่ามีคำถามผมหวังว่าอันนี้ช่วยให้เข้าใจฟังก์ชันครับแต่ถ้าเกิดว่ามีคำถามทำได้ครับ and เขียนใน Facebook เขียนใน YouTube ได้ครับ and otherwise if you have any questions leave us a comment in YouTube or Facebook and we'll see you next time bye everybody